Kho khat ahin mipil mama khat hi ala um a. Ama chu ji kho a dinga chun kho hausa ahi. Apil mama jikin mi jouse ja achang a. Alunggel le angaidan chu athulak mama ui. Ji khosung mi mai hilou, kho kimkeng ho apat a le, ama ngaidan dong ding le ama lunggel dong dingin mi tamtah ahung sek ui. Ahinla, achapa chu ama gol hi mama louvin, mi thada tah khat ahi. Ahunte chu imut thah dan a le gol le pai toh nopchenna in amang chai sek hi. Bang gol in doisak in jiltil ma leu, ngaitha ding chi ahipoi. Bilvi lou ati ho chu ahi mai hi. Hun le kumte che liam jel in, hausapu chule teklam ahung mano ta. Ahinkho chu anung thil kit phat le, panpina khut ala thak doh ho angaito in, ahinkho a chun alung akim mama jing a. Ahinla, achapa masang ding angaito phat le, akipakna cheng avei jel sek hi. Hun hung tung jel ding a adam khosuk theina ding le, ji le cha ahung nei hun a le, a-etkol theina dingin thil bang hem khat nutse apoimo hi ti chu ahe. Ahinla, achapa gol mihing in lok tah a avak etkol thei ding u thil chu angaito doh jou himhim poi. Nikhat chu a room in achapa chu akou a. Chapa, naupang le la hi tapoi. Hinkho le khankho hi la hetthem hun ahitai. Chule, mopokna la chunga kinga ho hi le la hetthem hun ahitai. Khovel a la hung pen jeh hi la hetchen mama kanom hi. Ji chu la hetdoh phat le hemil takin. Chutile, la hinkho chomcha hi kipakna mangchai thei ding la hi. Ji agen jo chun bag khat ape. Achapa chun ahong le phalbi le nipi lai van ding, chule an ding bang bang ahem toh sum neo khat le map ala um a. Apa chun ahung sunjom a. Go kiphum gu khat vahol dingin kahung sol nom hi. Map a chun amun le alampi ding kasik a, la vahol doh ding ahi. Achapa chun le pha asa. Apan ama a dinga thilpha angaito peh hi ti chu akhatveina din ahung pom tai. Thanom takin ajing a chun go kiphum gu chu hol dingin akon doh ngal a. Mol le tang, phaicham le luigom tamtah apalsok angai a. Mi chom chom le kho chom chom tamtah aho then angai hi. Nite ahung liam jel a. Nite chu kal ahung kisok a. Kal chu tha ahung kisok a. Lamkal a chun mi chom chom tamtah akitokpi hi. Khenkhat in nek le chak in apanpi uva. Khenkhat in tun le gik nan. Khenkhat chun la lamkal in ala som gon, anei sunsun lakpeh ala go hi. Akholjinna lampi a chun mihing hina aphapen a kipat in asepen tengin, asolpen tengin atoh kha vek hi. Nite hung liam jel in, ol ol in kho umdan ho chule ahung kitheng a. Khovel melput le ahung kitheng danglam hi. Chu hun ahung tung a, kho asit bek tak le, jini chu chol in, ajing le kho aphat le, akholjinna chu asunjom jel sek hi. Hun sotpi tak akholjin nung in, atop khong a chun, atupna mun chu atung khong khong a. Amun chu kol ala hi. Map a chun et le kol noi thingbul noi khat a chun go chu kiphum ahi tin akijik a. Thingkung amu phat a chun akum suk ngal a. Thingbul noi a lei chu acho pan ngal tai. Kong teng acho a, ahinla bangma amu poi. Dintum acho a, go kiphum ding dan himhim amu deh poi. Amu lou phat a chun akeng le kimvel ho chu kihol hen ati. Ahol le la bangma aum deh poi. Ni ni hel asulut ta. Ani thum nikho ahung vak ta, ahol kit a, ahinla amu jo deh lou phat in haisan ding lung ahung gel ta. Apa chunga chun alungna mama a. Akengin um hile khetlup mai nom ding dan ahi. Lungkim lou mama in, in lam kile kit dingin akisa tai. Akile kit lama chun le ahung lama athilto khoma kha ahung to kit a. Phalbi ahung um a, nipi ahung um a. Chu hun ahung tung a, gam keu deu hun ahung tung hi. Tuchung hin vang chu pakcha pakhun in lampi vela pakcha hoi umte ho chu thik dingin akibang malam a. Chu hun phat le ju le vate ham kit ho ngai ding le chavang hun phat le kolva ju le uleng ham kit te ho ngai dingin lampin akichol malam sek tai. Hun khat khat le kolmong a nisa tum en ding mai mai in akichol chang le aum sek hi. Achang le gamlak a agik chang aum sek a. A imut thei lou phat le pongbai le Chun gamsa le sahangte apat kiven ding dan ahung heta. Ama khama chun khovel ahin dan athem mama tai. Ache lam a kong chom chom a ama ala panpi te ho kha le ahung kitokpi kit a. Tuchung hin chu akeng u nikhat nini te ho hung cham in, akipak etsak nan nasep thilbol akithopi thei dan dan in ahung kithopi malam hi. Thuk ding bangma neilou, kholjin mai mai khat chunga aphat dan u chu ahedok diak a, akipakna alen mama hi. In atung phat a chun, akholjin sung chu kum ni val lam ahitai ti ahung hedok a. Apa room a ache theng ngal a. Pa, tin akou a. Apa chu hung dingdoh kin gang in achapa chu akoi a. Ka chapa, la kholjinna chu bang ati na em? Gouphum guk chu la hung mu jou em? Tin adong a. Ka kholjinna chu anom nai. Ahinla, ei ngaidam in he pa, gou kiphum gu chu ka hung mu jou poi. Ka tun masang a ko hem khat in ala lak man u hi na, tin achapa chun adonhu a. Apa chunga lungna lou a ngaidam adot jok chu angaito le, ama le ama le mak akisa. Apa chu nuiheu in, ka chapa, gou kiphum gu bangma aum poi, ati. Ati le bang jeh a lei sol ma le, tin achapa chun adonhu a. Ka hung sol jeh chu hung gen ding kahi. Ji masanga chun la kholjinna chu bang ati na, nom la sa na em? Tin adong a. Atheng taka gen dinga chun nom kasa talou sam poi pa. Amun ka tung masang in midang ala tung man in tin u, gou chu ala la man kha nau kati. Keima le ka lungthim chu kinona ngon in adim a, hun ol mong mong ka nei poi. Ahinla, ka hung kinungle lam vang chu anom tai. Gol le pai tamtak ka hung sem malam a, nisin phel in thil lamdang ka hung tok jing hi. Themna jat chom chom le damkho suk ding dan tampi ka hung jildok hi. Ka hung jildoh atam tah lut jeh in, gou ka mu lou jeh a ka lungthim gimna le natna jouse kha le ka hemil suk phel hi. Ji chet chu ahi ka chapa. La hinkho a tup le ngim la nei ding ka doi hi. Ahinla, la thil tup le ngim bep a la ngaitona jouse la peh chun, hinkho a thil lul jo chang kha lou ding la hi. Adik tak a chun hinkho hin kongmui a um poi. Hinkho hi hin ding a um ahi. Ji bep chu hinkho tup le ngim a kongmui um sun chu ahi. Hinkho hi hin ding a peh ihiu a, damsung in ei lamto ding a ala koi, kipakna, dana le kithen danglamna ho chu thanom tak le hangsan tak a la mason ding ti chu hinkho umsan pipen ahi. Eleanor Roosevelt.